Lakle nou intervansion set apremidi, li lor laverite ki avek sak ditor, avek sak dimal, avek sak problem, avek sak difikilte, avek sak difikilte, ena fasilite. Apre sak difikilte, ena fasilite, sa li enn koze. Me seki nou pe dir zordi la, avek, ansam ar li. Kouma difikilte la paret, ansam ar li, ena so fasilite. Dan Soura 94, Soura Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak. Pa nou travay zordi, hein? Nou pe dir zis an pasan. Eski nou pa'nn ouver pou twa, elarzi pou twa, to lapwatrinn, to leker, to konpreansion? E ena egalman signifikasion ladan, nou donn twa gran bravour. An arab, kan ou dir fulan sadruhu wasi', savedir ena kouraz. So lapwatrinn larz. Wa wada'na anka wizrak, e nou tir depi lor twa to fardo. Savedir, to ena bann responsabilite, nou donn twa sime pou gagn solision pou sa. Wa rafa'na laka zikrak, e nou lev twa dan ot estim, ziska ki kan mansionn linisite d'Allah, kan enn dimoun temwagne, ashhadu an la ilaha illallah, li swiv par, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Li mansionn ki pena personn ki merit ladorasion exsepte Allah, e li swiv li par, e mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, abduhu wa rasuluh, so serviter e so profet. Soura kontigne ziska nou ariv lor ayat 4, ayat 5 avek ayat 6. Kot Allah Taala dir, fa inna ma'al usri yusra. Donk, an verite, pou sir, ma'a, vey sa mo la bien, mim ain, ma'a vedir avek. Apre, ena enn lot mo, ba'da. Allah Taala pa'nn dir, fa inna ba'dal usri yusra. Li pa'nn dir sa, li. Li pa'nn dir ki an verite, apre difikilte ena fasilite. Me li'nn dir avek. An verite, avek ladifikilte ena fasilite. Li'nn met difikilte sou definitif, al. Fa inna ma'a al usri. Definitif. Yusra, indefini. E indefini pli gran ki defini. Kan nou dir, par exanp, entel, entel so later kote so balizaz. Enn ki kone dir, li pran la kot kolonn la, li al dan bout kot basin, apre li kas agos, li vinn kot pie papay, apre li kontign vinn dan bor sime isi. Sa li definitif. Bon, la, li al laba, li al. Me pou enn pli gran propriyeter, ou dir, par exanp, ou dir, be later tablisman kote ete? Ayo, nou kone li koumans la, me kot li ale, nou pa kone. Sa ki defini, li defini koumsa. Sa ki indefini, la nou pa bizin indefini pou later la, la. Indefini, kot Allah Taala pena limit, on dirait. Indefini. Savedir nou tire ladan avek ladifikilte ena fasilite indefini. Savedir, Kan nou gagn enn difikilte, ansam ar li, ena boukou, boukou, boukou fasilite. Kanmem nou pa konpran li, nou. Kanmem lizour, kanmem lazourne, kanmem aswar. Ena bann douler ki pli souvan, oubien preske toultan, leve aswar. Li kapav enn kriz ledan. Ou fer dwa ki ler gramatin ou al kot dantis. Me selman, ansam ar ler ki ena sa difikilte la, ena fasilite. Enn douler kanser, enn douler ilser, enn douler lapandisit. Pena enn ki bon ladan. Tou douler, mem la. Me ansam ar sa douler la, ansam. 10 er 2, li leve douler la, 10 er 2, ena fasilite avek li. Ki plis, Allah Taala repet mem ayat, me tir sa fa la. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Allah Taala, Allah Taala, Rabbul Alamin, li repet sa. Ansam ar difikilte, ansam ena fasilite. An verite, ansam ar difikilte, ena fasilite. Ansam ar difikilte, ena fasilite. Savedir sa donn nou enn kouraz dan tou bann santie lavi. Savedir, la fek la, la, ou pe al fer kourbani, ou pe fout kouto, sipa ou pe fer, pwint kouto la pik ou, enn difikilte sa. Ena fasilite ladan. Disan pe koule, ena fasilite ladan. Mo kapav pa konpran kot fasilite ladan, me ena fasilite. Mo sorti lakaz, dan loto, pou mo al enn plas. An semin, mo fer enn bon bout semin, mo bliye. Mo bliye tel zafer ki inportan. Mo bliye tel papie inportan. Zot retourne sa kou la. Li paret enn difikilte, me ena fasilite ladan. Kapav ki si to ti kontigne, enn aksidan pe esper twa. Me mo pa pou kapav anbras sa bann sitiasion la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam vinn dan mo sekour. Hadis Bukhari, Muslim. An Abi Hurayra, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qal. Nabi Karim dir, ma yusibul muslim min nasabin, pena okenn sitiasion difisil. Nasab, nou kapav tradir li par hardship. Pena okenn sitiasion difisil ki ariv enn mizilman, enn mizilmann, enn kikenn ki pe fer zefor pou li soumet li totalman a lavolonte d'Allah, pena okenn hardship, pena okenn sitiasion difisil ki tous li, sa enn. Wala wasabin, soufrans, suffering. Pena okenn soufrans ki tous enn mizilman, enn mizilmann. Wala hammin, pena okenn traka. La li mantal la. Sa de avan la, ti kapav, e mantal, e fizik. Ena soufrans moral, ena soufrans fizik. Pena okenn traka ki tous enn mizilman, enn mizilmann. Wala hazanin, ni okenn tristes. Pena okenn tristes ki tous enn mizilman, enn mizilmann. Tristes dan blesir, dan fraktir, dan res lopital, dan vwayaze, res lwin ar fami. Dan lamor, pena okenn tristes ki tous enn mizilman, enn mizilmann, wala adha, ni okenn maler ki tous enn mizilman, enn mizilmann. Wala ghammin, ni okenn lapenn. Get komie kiksoz nou bizin mansione, mo ena sis la. Lor sa sis la, li azout enn lot ankor. Hatta shawkata yushakuha. Ziska enn ti pikan ki pik li. On dirait, li ena enn ti plant dan enn po, li pe met enn tigit lord ladan, li pe tir bann fey, bann fey mor, li pe zete, li pe met enn ti lord. Enn ti pikan pik li. Sa sis la ou la, plis ziska enn ti pikan pik li, illa, exsepte, kaffarallahu biha, akoz sa. Akoz sa difikilte ki'nn tous li la, akoz sa soufrans ki'nn tous li la, akoz sa traka ki'nn tous li la, akoz sa tristes ki'nn tous li la, akoz sa maler ki'nn tous li la, akoz sa lapenn ki'nn tous li la, akoz sa ti pikan ki'nn tous li la, illa, exsepte, kaffarallahu biha, Allah Taala efas de li, min khatayahu, de so bann fot. Bann fot ki li'nn fer, bann dezobeisans ki li'nn fer, ki'nn anrezistre kont li, akoz sa bann maler la inn tous li, Allah efase. Sa apel Allah, Rabbul Alamin. La enn tigit, enn tigit dan lager Izrael, Liran, pa mansionn le nom, gaspiy mikro masjid sa. Selman ou trouv kapasite Allah Taala. Pa zis sa, akoz ena tanpet la. Ena tanpet la, inondasion tou. E Allah Taala fer li kler, ou kontan ou pa kontan. Allah Taala dir, eski to pou pran bann ki fer administrasion haram, bann ki donn bann haji dilo, to pou pran sa bann la pou ena iman? Sa pa nou ki dir, Allah Taala ki dir. Parski la mwa, fode pa mo viv, mo dir, be la, tel pei pou rantre la. Ena boukou zom sa. Enn lot pei ankor pou rantre la. Ena boukou zom la. Sayyidina Omar ibn Khattab, radiallahu anhu, dir, nou mousalman, nou pa ranport laviktwar par kantite zarm, par kantite solda. Nou ranport laviktwar par lord Allah pou takwa ki nou ena. Kome nou prezan dan saki Allah inn ordonn fer e kome nou absan dan saki Allah Taala inn defann fer. اذكروا الله يا إخوان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر. Allah Taala fer serman par letan, letan ki pase. Li enn kreatir pou Allah Taala sa. Allah Taala, li, dan so sazes san limit, li fer serman par so kreatir, letan, lesoley, lalinn. Me nou, kreatir Allah Taala, si nou fer serman, nou bizin fer serman par zis Allah tousel. Nou pa gagn drwa fer serman lor lesiel, lor lalinn, lor zetwal, et cetera. Aster la pa tro tann sa. Ti ena enn tan, dan tou kwin lari, ou trouv bann zom. Bann zom pe koze, pe koze. Pe koze bann foutbol andikape, sa, foutbol poto ros. Alor, nou apiy zot argiman. Zot dir, so ti baba so lebra la. Dir, mo fer serman lor latet mo piti. Fini fer sek la. Aster la, gramersi la, sa inn bien diminie. Me lontan, pou enn wi, pou enn non, tann sa. Bref, Allah Taala fer serman par letan ki pase. Tigit ki nou kapav reflesi, letan depi Allah inn kre li, li pase, li pa esper personn. Zame letan arete, li esper kikenn. Tou sa ki ne bizin mor. Bann ki nou, nou krwar pena lavi, sa osi bizin fini. Me pou enn grander kiksoz koumsa, ki serman Allah Taala fer, innal insana lafi khusr. An verite, insan, li dan perdision. Savedir so lavi pe grene, tak, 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 tak. Sak segonn, li pe kit dunia, sak segonn, li pe avans ver kabar. Gramersi Allah, mousalman, li pran sa konsians ki mo bizin mor, e koumtel, li dir, sa ki mo ena, mo pou kite. Me kafir, non. Pli li gagne, li pa tou ase. Ou pou tann li dir, mwa, dan toilet kot mwa, ena bann dekorasion lor, bann bo, bann pwagne. E, to pe mal dir la, Daoudi. Pa dan toilet kot mwa, dan toilet lor mo avion prive. Dan toilet, dan mo bato prive, partou lor. Nou redir li. Bann manev andikape, kouma zot dir, kouma bann ki pe pretann li pli ris la. To kapav koste ar Karoun, pa mo kapav. Karoun so trezori. Pa trezori la limem. Trezori la so lakle. Ti pou lour pou bann zom for. Pi so lakle, so kantite lakle, ti pou lour pou bann zom for, me trezor la ki kalite. Be enn zour, dan so pomp and circumstance, linn sorti dan so vantardiz, pe marse. Ou va dir, mo trouv li pe al dan so sato. Pa kone kalite sato sa. A tel pwin ki ena bann dimoun ki'nn get li, bann la dir, ah, si nou ti ena kouma Karoun. Aster la, la, ena kikenn parmi nou la anvi dir, ah, si mo ti ena kouma tel, pa kapav apel li politisien sa. Bann politisien la. Si ou le met enn H dan politisien la, li ava vinn politisien. Li enn koste ar li enn tigit. Ena kikenn anvi vinn kouma li, li krwar li ris. Mwa, personelman, laz ki mo'nn arive, premie fwa dan listwar, mo trouv enn dimoun ki ankor vivan, pli boukou dimoun dan lemond deteste li. Kot ete la, si bann zanfan dimond kras lor li, li nwaye. E pa ena, pa li, mwa, ena li so proteze tou. Bref, letan Karoun pe ale, Ena bann dimoun inn dir, "Ah, si nou ti ena kouma Karoun." Pa komet sa erer la. Parski pou sak sou pou bizin reponn. Pou sak santim pou bizin reponn. Pou sak kils pou bizin reponn. Pou sak makouta pou bizin reponn. Enn bann lamone etranze, mo pe dir ou la. Ki ou le ankor plis ki sa? Pou pli tipti parti pou bizin reponn. Letan li pe marse dan so vantardiz, koumsi li pre pou ariv dan so sato, Allah Taala fer later ouver, anglouti li ar tou so posesion. Li, so bann bizou, so bann pier presie, so lasato tou anglouti. Fini net, fonn. Mem bann mem dimoun ki ti dir, kifer nou pena kouma Karoun, letan zot trouv sa, sa kouma ki zot dir, erezman nou pena kouma li. Fek zot ti pe dir, si nou ti ena, sa kouma dir nou. Ou pou trouv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pe marse dan enn verze, enn dimoun ki li kone e li konn konsantman propriyeter la. Li trouv tam anba, li ramase, li manze, ena so konpagnon ar li, so konpagnon pa ramase. Li, Rasoulillah, li ramase, konpagnon pa ramase. Rasoulillah sallam dir li, "To pa ramase?" Li dir, "Non." Kifer? Li dir, "Mo pa fin." Pa fin. Pa ramase pou manze. Nabi dir, "Mwa, mo fin, mo ramase." De trwa zour, li res san manze, li, Rasoulillah sallam. Me an retour, Allah pou rekonpans li dan Jannat. E divan manze, ena zis de kalite dimoun sa. Make no mistake about this. Pa fer erer lor la. Zis de kalite dimoun ena divan manze. Dimoun ki ena avek dimoun ki pena. Dimoun ki ena, kan li fin, li manze. Mo redir li, dimoun ki ena, kan li fin, li manze. Pa net manze a tou ler koumsa, non. Dimoun, trwaziem fwa. Dimoun ki ena, kan li fin, li manze. E dimoun ki pena, me li pena, kan li gagne, li manze. Li pena, li, kan li gagne, li manze. Pa tou bann Gazawi, bann dimoun dan Gaza, met seraz lor zot. Met seraz pa donn manze. Me kan li gagne, li manze. Selman, pena okenn soufrans ki ou soufer, exsepte ki Allah Taala efas pese, li ogmant ou dan dibien. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.